Moni nonse amalawi konse kumene muli. Ine dzinanga ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo koma wapa Mibawa television kulandira ndi manja awiri konse kumene muli mprogramu yathu iyi programu ya Pagome. Iyi ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana. Timanena ndithu kuti ife a Mibawa television sitikhala ndi tsankho yakuna kuti awa abwere awa asabwere iya inonse amene bwerani kuno tizakhala pa programu imene ya Pagome chifukwa chonena kuti cholinga chake nikufalitsa uthenga wa Ambuye wathu Yesu Khristu kuti abwere msanga. Pachifukwa ichi ndiye chifukwa chake Mibawa television inasankha kuno izikhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana kumacheza nawo. Lero lino ndili kuno ku Zomba ndiye ndili ndi bishop amene ona kuno ndicheze nawo. Sidziwa kunena kuti iwo akuti ndi bishop amatumikira mpingo wake uti nanga timvera limodzi posa ilo bomba pamene ndikuti ndicheze nawo iwo a bishop. Ine ndaforokoza kuno ine ndafika kunoko kwa Kalembuka kuno ku Zomba ndiye ndanena kuti ine dzinanga ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo wapa Mibawa television. Ndiye tati tikudziweni ndaona kuti mwavala kolala bwino bwino ine ndamangatayi kuti kolala sino a bishop nanga ndine mbusa. Ndinu mbusa. Yeah. Chabwino. Tiyambire menepo ndine mbusa. Chabwino. Gibson Nachie. Gibson Nachie. Ndiye dzina la pansonko limene lo. Chabwino. Komano ndine bishop wa mpingo wa Harvesters Bible Church. Kusiyana kwache ndi chani mbusa ndi bishop? Mbusa ndi maitanidwe. Mbusa ndi maitanidwe. Oho. Munthu waka unabadwa watembenuka mtima Mulungu amakuitana kukhale mbusa. Chabwino. Ndiye mubusa muja kumakhala udindo osiyanasiyana. Ndiye udindo umodzi ndiye timati bishop. Pa Chingerezi tingati overseer. Pa Chichewa wamkulu woyang'anira mpingo wonse. Ndiye ndikamba ndine bishop ndikamba kuti ndikuyang'anira mpingo wonse wa Harvesters Bible Church muno Malawi ndi kumadera kwino mene mapezeka. Ino mwa kumudzi ndikuti konkuno ku Zomba? Ine kumudzi si ku Zomba. Kumudzi kwathu ndi kunchewu. Nchewu? Kumene mai yanga bambo anga anachokera. Ikulirenji nanga nchewu popeza kuli nchewu njeku maka kweniko. Timati mudzi wathuwo timati mudzi wa Kancholo. Wa Kancholo. Kwamene akudziwa nchewu kuli Rivulezi Mission, kuli Kandewu, kuli Chigodi, chipata Chigodi. Kumeneko ndi kuli mudzi wathuwo. Chabwino. Wanachie. Mudzi wali ndo Wanachie. Kumene kunachokera Nachie. Kumene unachokera Nachie. Chabwino. Tsopano inuyo mukuti ndino abusa munachokera ku nchewu ndiye kumudzi wanu kuti mukhale mpingo umene mwautchula mukuti Harvesters Bible Church. Bible Church. Ndiye kutanso kuti makolo wanu anachiyewo adakukuzani mu mpingo umene uwo? Ayi. Nabadwira mpingo wa CCP. Munabadwira mpingo wa CCP? Fani kumene ngasi kwathu ku nthawi imeneyo mpingo kuno wa CCP. Janacho Rivulezi Mission kucha ndi pafupi ndithu ndi kwathuko. Ndi mpingo wa CCP takuli amenemo. Komano inafika nthawi imene Ambuye anati iwe uku unakula unathandizika tapita kambeko china chake. Kulinso kathandizirani ena. Ndi chifukwa nabwera tsopano ndikuzambisa mpingo wa Harvesters Bible Church. Abusa mwa inu mukuti ndinu mbusa ndipo ndinu a bishop pamene mmawerenga Bible. Kumene ino mu Bible omo pali mawu amene anena kuti lemekeza Atate wako ndi amako kuti masiku ako achuluke m'dziko amene Yehova Mulungu anakupatsa iwe. Kodi inuyo abusa ngakhale muli ndinu abusa ndipo ndinu a bishop simuganiza kuna kuti munanyoza munachitapo kachipongwe pang'ono wachitira makolo wanu pofumuka ku mpingo wa CCP kukayamba zanu tsopano? Vesiyo ndiyo londola. Komano tikabweretsa kuzochitika kapena kutumikira chimene mwena kumvetsetsa mpingo wa makolo wanga uli pa dziko lapansi
ukutumikira anthu apa dziko lapansi. Inenso ndili pa dziko lapansi ndikutumikira anthu a dziko lapansi. Chimene chinangochitika zili ngati kuchoka ku Blantyre wakhala ku Lilongwe. Palibe kusiyana kuli kulikonse, palibe kukenera kuli kulikonse. Chifukwa Yesu amene makolo anga amakhulupirira, angamkhulupirira kufana napita, ndi Yesu amene amakhulupirira ine ndofanana. So palibe kusiyana kuna kulikonse. Moti tikamona mipingo iyi, tikamati pingo kuti wasiyandiwa kuti sizoona iya. Chifukwa chimene chimatilumikisa pamodzi ndi Yesu. Basi. Kumene kuli kutanisa kuna kuti nontati ndikufunseni mwotere mukuna kuti kodi na bishop simuli pabanja? Ndi pabanja. Muli ndi wana? Mwana anu ndiye kuti onse amene ali mu mpingo wanu umene wa Harvesters Bible kapena mmodzi wa iwo atati akuchoka kupita mu mpingo kwena kwache itingakondoletseni kapena singakondoletseni? Mwafunsa bwino funso limeneli. Iye ndi ana anayi. Awiri akazi, awiri amuna. Chabwino. Ananga awiri wa akaziwa onse anakwatiwa. Anapita ku mipingo ya azimunawo. Sipana ali mpungwe pakati pa inu ndi ana. Iso. Abusa. Panalibeso mapungwe, panalibeso. Chifukwa ineyo kukhala mu Harvesters Bible Church mwana wanga, kapano kukhala mpingo wina mwana wanga, sindiona kusiyana. Chimene chingati paliso tisiyane ngati yeyo sali mwa Yesu. Chiyo ndinasiyana. Koma ngati ali mwa Yesu, sisi tanthauza mpingo watundu wanji. Chifukwa mwene uzera achigada. Mpingo sukapulumutsa munthu. Mpingo sukapulumutsa munthu. Wapulumutsa ndi Yesu. Ndiye ife anthu fe maso athu azikhala mwa Yesu mo. Uzali mu mpingo iyi. Mipingo imene tikuchula kuno iyi ngakhale imene timadziwa iyi. Mwina tikuti mpingo kuno umadzika kuti. Tikapita dziko lina mpingo omwe umadzika dzina lina kwa mpingo kendo omwe. So nkhani si mpingo, nkhani ndi Yesu. Ndi ana anga iya ndafulu. Ine sindiumirizaso. Ayi ndufulu khala mu mpingo, ayi ndufulu. Koma akabwera udza kuchezerani ku nyumba kuti atapita kukacheza kwa madala simakhale zinenero zokwana ziwiri foiro awachikuwa zina zikuwa zina. Yesu tikaba ku Khristu. Ngati munthu olandira Yesu. Chikhulupiriro mnoka chimodzi. Fo pali mbuye mmodzi, Mulungu mmodzi, mzimu mmodzi. Chikhulupirironso chimodzi. Ndiye mukasebe zoti ati mpingo uwu ndi mpingo uwu akusiyana zogankhulana. Ndi mufunse. So zikhulupiriro zonse ndi ziti. Fozikana kazi zinachula zichi. Yesu mmodzi, Mulungu mmodzi, mzimu mmodzi. Chikhulupiriro chimodzi. Iniyo ndileseka na masiyana. Chiyankhulo chathu. Ngati masiyana pali zina zimene ife timatani timayikamo. Ndiye ineyo chimene ndimakhulupirira chakuti tikakumana kanda mpingo ina kandi anangawo tonse tiye chiyankhulo chimodzi. Tiyankhule za Yesu. Chifukwa mbuye mwini mpingo ndi Yesu. Basi. Funso langa ndionena kuti kodi inuyo Bishop Gibson Nachiye chimene chinakupangitsani kuna kuti musankhe kutumikira mukhaleni mu utumiki umenewu malo mokuti mmene mulirimu mmene mukuonekeramo pano muli ku nyumba za makampani aboma kuzomba kuno kaya ku Lilongwe ndi zinazo koma munasankha kuna kuti no mudzitumikira mukhale mu utumiki chifukwa chani? Ineyo ndikana pasidwa mwayi wandekha ndisankhe chochita sindingasankhe kutumikira Mulungu. Osati khala Khristu ya fanzi ndizosiyana. Mutatu khala Khristu koma sakutumikira Mulungu. Ali nchalichi. Ndimene timaona mamembra athu ambiri acha. Koma ineyo kuti ndikafike po ndatumikira Mulungu. Anali ambuyewo undiyankhula. Ndipo sana ndiyankhuleso kamodzi kanali kambiri. Pamene ngoti ineyo chimene ndikudziwa ndikuti ndinabadwa kuti nditumikire Mulungu. Mota chigada ntokuzani ine moyo wanga amene munthu anayo pano. Ntchito ngati ndinagwirapo ndi zaka ziwiri zokha kapena zitatu. Zaka za moyo wanga zonse ndikandulalikira. Funso ndionena kuti nthawi imene inuyo munasankha kuti mudzambe zimene zautumikira ambuye kuti muli pabanja kapena musanakwatire? Kuyamba kutumikira ambuye namba kutumikira sanakwatire. Musanakwatire. Namba 1982. Basi nkatitumikira kunkatilalikira basi mmene ambira. Mmene masakwatira ndimakwatira ndikutumikira kale. Nthawi imene mafuna kuti mukwatire tsopano kuna kuti mwapeza amayi kuna mukwatire zinawakondweretsa kuna kuti akwatira ndi munthu amene akuti ndi mbusa. Chifukwa asimayi ambiri akhala mbuyo mwakunena kuti mukakwatira ndi abusa umene uchesamala ndi ndalama zawo zonyenyeka iwo zidawakondweretsa.
Ineyo ndimamika Mulungu chifukwa cha mtima wakazi yanga. Zomwe zinzoona nthawi imeneyo kuti ukafusedi mtsikana akuti umangolalikira kapeza khalapo mbusa atsikana mbiri amakana chifukwa ubusa wa nthawi imeneyo wasiyana ndi waleroto. Azibusa lero khani ndalama, tikaona khani magalimoto, tikaona ndithu iye akuvala bwino, zambiri zikuchitika. Koma nthawi imeneyo matuka khala mbusa nzetu wasankha ntchito imene ukasauka ukavutika. Komano Mulungu ndi wadongosolo. Ataona chimene chili mwa ine, naona chimene chili mwa akazi yanga, ndivake sizinamvute Mulungu kutumikisa pamodzi. Ndivake tana kuti takatutumikira limodzi mwina fata kapabanja zaka 37 tutumikira. Andi wenu machita ine ndikutumikira. Iwonso kumandithandizira utumiki. Ndipo timapanga mwamtendere, palibe sofuta lililonse, palibe ndaona kulikonse. Ndiye makhulupirira kuti Mulungu akakupatsa kuthandizira oyenera zinthu zimayenda. Komano ukangotenga foti wangoona nkhope kapena tenga maganizo ako, ndivake mwana sikusadambira amavutika. Ena amasiya kutumikira kumene. Ena mpaka zinthu zambirimbiri. Koma ine palibe tsiku lililonse pa zaka 37 takhala limodzi ndi mkazi wanga. Tinakhala ndi maganizo kuti tinkosiya mwina kiti ambe kugwira ntchito palibe. Komanso pa zaka 37 zimenezi ndamona Mulungu achigada akundichotsa pamalo tine osamvetsetsa. Moyo wanga ndikusintha ndizafika menda fika pano. Ndimamika Mulungu. Ndi chifukwa chani munasankha dzina ili la utumiki wanu kuna kuti Harvesters Bible Church? Mau Harvesters pachichewa ndi okolola. Masomphenya ampingo Harvesters Bible Church, mpingo umene kutsogolera. Ndidzutse anthu amene apite kudziko lapansi akabweretse anthu kwa Ambuye amene ndi okolola. Molingana ndi Ambuye Yesu aja anayankhula kuti komatu zokolola kunjaku zacha, koma ntchito ndotani ochepa. Ndiye masomphenya anga ndikudzutsa anyamata, kudzutsa atsikana amene anyamuke apite akalalikire. Ndipo pa zaka zimene akantumikira mu Harvesters imene zinaziona tadzala mipingo malambirimbiri. Andi anyamata kenda amene taphunzitsa anyamata adziwa chimene chena kuchita, ndapatsa masomphenya mpingo apita kudera kwina akambisa chalichi mpingo ndikumakula. Bishop pale azibusa ena amitundu iwiri, ena oyitanidwa ena osayitanidwa, ongoti malo moti ntchito zavuta nzombamu basi Bible ndi madziwa kuwerenga natenga Bible lawo basi chaputa amachidziwa chimodzi ulendo napita. Mungazisiyanitse bwanji pakati pa inuyo ndi azibusa okhala ngati amene wowo inu a Bishop nachiye? Pali kusiyana kwakulu nditakufotokoza. Ambuye Yesu anayankhula mawu pena kuti mudzawadziwa ndi zipatso zawo. Anapereka sopena auna kuti mudzadziwa mudzasiyanitsa nkhosa ndi mimbulo. Kuti mudzoti mbusa uyu Ambuye anamuyitana, maso ake masomphenya ake amakhala pa moyo wa munthu. Munthu uja atembenuke mtima, munthu uja akule muzimu, munthu uja apite akatumikire ndi maso ake. Pamene akabwera wina ongofoti ndikapezera mchere, ndikapeze ndalama, njifake masomphenya ake amakuti ndipeze chani, kodi khedi moto yotani, ndigule zinthu zotani, ndikhale motani, amakali masomphenya kata amenewo. Tsono umatakona nkhaga malalikira pacha uthenga umene akulalikira ngati mulaliki uche chimene akulalikira nthawi zonse ndalama ngokuti yarabwera la kobiri. Siye nakulalikira ndalama, timene akulalikira atapulumutsidwe fa chimene sanabwerera pa dziko lapansi. Sidi ndiye kulalika kumenewo mulebere muno. Amene acha ndi anabweza ndalama amene acha. Amalawi musaiwale tu kuti tili nkatikati mwa programu yathu, iyi programu ya Pagome imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mibawa mu mzinda wa Blantyre. Iyi ndi programu imene timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana imanena nthawi zonse kuna kuti sitimasankha mpingo yayi. Lero lino ndikuti ndili kuno kuzomba kwa Kalimbuka ndipo ndili ndi a Bishop Gibson Nachiye a utumiki otchedwa kuti Harvesters Bible Church.
tisanapite ku break makapumulira pang'ono ndina kufunti mandifotokozera tsopano pamene tupitiriza program yathu a Bishop ndisana kufunseni mfunso munanena kale mbuyo mukunena kuti mwadzala mipingo kumene mwadzala mipingo ndikuti ndipo mipingo ndi ingati mwina chiro kuti mpingo ilipo ingati kuti ningolota mutumu sikalapo komabe kumene ineyo ndapitako ndinapita ku Chitipa kuli mpingo, Karonga kuli mpingo, Mzuzu muli mpingo iwiri mtauni muja, komanso napita cha ku Mzimba kuliso kumamidzi ndithu kuliso mpingo ina ameneko, Nkhotakota mpingo ulipo, Kasungu tilimo, Mangochi Palombe Zomba uno. Ukwanu simunafuna kukaka mpingo kunchewo? Maikidwe athu mpingo amasompenya athu situmiza mbusa iya. Ndati ndimasula anthu takakolole. Ndiye munthu chakasulidwa akazotiri apa ndasulidwa ndithu kakolola iyeyo ndamamanena tsopano ndifane pite kwakuti ndi apite azikakolola kumene ndesi ndinapeze munthu wopita kunchewo kwathu akakolole. Kodi amene amakakhala madera osiyana-siyana amene okayimirira mpingo wa Harvesters Bible Church amadzithandiza bwanji kapena mmathandiza bwanji moyo wawo wa tsiku ndi tsiku chifukwa ndimamva mipingo ina kuna kuti azibusa wena amakhala papero mwezi uchoka katha nkukayima foreign pansewu panzera mbanki chimodzimodzinso ndinu? Ayi ifeyo silikandi abusa olembedwa. Timatenga mene Bible chali makhali achina Paulo na achina Petro time chiko nali abusa olembedwa koma nali a Khristu amene mwina apanga ma business mwina amagwira ntchito ndiye akatupiriza kumalo mapita kucha amakambisa ku mpingo ndiyene madero samene kamba kuti kuli mpingo kuti ndi anthu amene aphunzitsa mwina kuntchito kwa wana atumiza pitani ku Mangochi apita ku Mangochi kuja anakambisa mpingo kapena achiro chamene buya atapita ku Palombe mpingo atapita kwa kuti ndi member wa timu mulimpikiso kuti akachoka pa chechi kachoka kunoko cha kuno kuzomba kachoka cha kuzuzu kachoka cha Kasungu kumata piteko akambise mpingo ndi abusa atu sakapa salale kupariza so ndina amene ndikuyankhulana sindi pasalale madzithandiza bwanji popeza muone kuti ndinochena iyayi kuzithandiza zisikovuta munthu umene kuti upeze zochita mbusa azikhala zochita za iyeyo zolathandiza iyeyo anake ndi akazi ake osakhala kuyembekezera za mbale iyayi ndinukhala kapolo inu simuja za mbale singana kuti chabwino zoswa zina ndi zina pang'ono kwa simene mazidalira iya chifukwa tikasoti ngoja za mbale zija ndikuti chali chisitimanga china imene nkanene pana Chigada branch wonse amene achulachi satumiza ndalama wedi kota swaino satumiza tinalama kuti akamatenga chopereka pachali chipacha azigwisa ntchito kutukula malo aja nyifaketa tati mwina aketaenda nanu tapereka ndi kuzuzu tapereka Kasungu mukata pamachacha amene tamanga kumene ineto tsiku nache ngati mungachakhale kotheka ndidzaende nanu kuti zimene munena panozi ndzakatsimikiza ndi muzatsimikiza kuti muzaone ndithu mpingo chatikadzala tima abusa acha makhoto apanga zawo ine mwe ndikuyankhula panone mwina mungafuseti anthu ambiri amagaza kuti ndimatenga ndalama za kuchalichi munthu ineyo naphunzira ntchito yofunika kwambiri Bible translator namasulira ku Bible ndithu Bible lake liti Bible imene kuti Mulungu muchichewa cha lero namasulira zaka 20 ndugwira ntchito imene ndazinzanga alipo ambirimbiri azibusa amene amasulira ndiye naphunzira ngati odziwa kumasulira zinthu ndini makhala ndi ma project ndine translator kaini mfuna mukula chizungu mfuna khe kuchichewa patseni ndipo pasani ma quotation mundipatsa ndi zimene zozo ndathandizira ananga kupita kuma university ndathandiza zambirimbiri komanso kuonjezerapo chimene ndipangisa kuti mwina ndikwe pamene popo school naphunzira iyi ya school ya secondary naphunzira komanso nachita mwayi nkupita kuphunzira ku theology college ndiye chifukwa cha school yanga ya theology icha
ndi mapezano mwayi wambiri amene afuna mabuku a theology ndamasulire paliza kuti masulire ndini makhala busy achigada kuyambira pa 1 kuyambira Monday mpaka Friday. Funso ndonena kuti kodi inu mpingo wanu wa Harvesters Church masomphenya anu ndi wotani? Choyambirira tibwere mawuwa Harvesters ndakamba kale tidzutsa anyamata tidzutsa anthu amene azikakolola koma achita bwanji akhazikike pa Baibulo ma Mulungu. Bishop Nachiye ndi zobetchera zanji zimene inu mwakhala mukukumana nazo kuchokera nthawi imene zafikizana lero lino ndikhupe kuna kuti sikuti mwangwenda muntambasale yayi? Ubwino wa ntchito ya Mulungu imakhala mavuto mbali ziwiri. Ukadzita na weka umakati ulendo uja kuyenda weka ndio makomanizo khoma umakomanizo futa koma mbuye akakuyitana ukakomanizo khoma kapena zovuta iwa mapanga njira iwo madutsapo. Ndiye ineyo singakhale kwambiri mwana kuti ndakomani mavuto akuti ndakomani mavuto akuti chifukwa vuto lise mena kandu kumanalo ambuye akakupereka njira. Ndiye kwa ine vuto lise sindiona ngati vuto limakakwa ine makaumboni ndakomana ndichi amba ndithandizapo ndakomana ndi apa amba ndithandizapo. Chitsanzo imene ngapereke sina kuyamba kulalikira kabisa Harvesters Bible Church nali mpingo wake ndakomana mavuto anandiuza kuti ndichoke pazipezi mene anu akaja naziona kwa ili kuna kangati khomo latsekeka mnalo mavutitsa ya pazipezi mene anu akaja naziona aile zinavuta zipezi naziona ndiye kwa nini inakanga tino ngati panali ka challenge kanali kameneko ndakhala mpingo ngati mbusa 15 years akunduza ndichoke ndikambira kuti ndikalowera kuti kaoni mamika Mulungu ananditsekulira njira muri madabaso pana leo nango tsekwa njira ndithu ndingati asingatamene mavuto. Ntafunsa funso lotere kuna kuti paja ndangwewala pang'ono paja mwati munamba kutumikira muli kwapita zaka zingati sopa? Kutumikira mwete wadati zaka 42. Ndikumbukira tsiku nache munaitana Apostle Linet Matope adabwera kumpingo kwanu ndiye munati inaranso inenso ndinabwera pomwepo. Ndikumbukira. Mukumbukire? Chabwino. Tsopano tili kumweko munali inakwana nthawi imene niyo munapatsidwa mpata kuna kuti mulalike. Ndiye munanena mawu kumapeto kuna kuti ine basino ndikusiya isira nyamatawo matanthauzo kuti vuto limene ndikapaka vuto ndisanabwere anthu tikamisa mipingo timakhala ndi vuto mati founders syndrome. Umafa chinthu chikakamire mpano zafika kuti wakalamba wata kena kapazabwere wina zalowepo. Ndiye inati iya sizoona ineyo ndatumikira ndikutsoka mpingo wa Harvesters Bible Church zaka 20. Pa 20 pamenepo ndakandi anyamata ndakanda azimayi amene ndinaube mpaka naliti lero tingwerekeza nganthawi manene zaka 20 lero anzaka zikati 40. Kodi tsopano ine ndikapepe kulaliki kuklabe tsogolero tsaka tsogolero iwaza kandi tsogolero njifaka nati iya tsopano ndafika pano zaka 65 ndasile na anyamatawa ine ndayendetsa zaka 20. Ena tamaganiza kuna kuti mawu amenewo munawatulutsa chifukwa chona kuti mufuna upita kundale. Masekaso nanga Bishop. Bishop mwina kuti awira nani kumangoniko ngakale MP. Mavedo aka mukakale ayi ine zandale ndimanga comment for ena amene akuona pano pakundidziwa ndipo pangati comment zandale komano singapite kundale ndipo sinzapita kundale ineyo nditomango panga comment kundale sinzapita ndipo singapite kundale apa chimene fancho kuti ndifuna chinthuchi chimene ndachiyambache ndi anyamata amene pa ndasibambo tsopano ndasile ndiona kuchiyendetsa ine ndipume tsopano azingoni pasati ntchito tini basi ndizichita ndaberekana anthu achakula ndipo amalalikira so akalalikire ndi mphamvu somwe kuposa ine osati sabata ndi yonse mmalalika ndinu pa gume panje ayi paropo basi ndikupuma tsopano mupuma ndimapasana anyamata nitamalalikira ndidziona angasindaphunzitsa kuti ndaphunzitsa zija zakira limenemo vuto ake ndira chigada mukaerenga Bible bwino Mose anatenga Israeli
kufika njira anampatsa Yoswa zinthu zinaenda koma Yoswa amene amafa sanapatse munthu ayi anavutika buku la Oweruza. Eliya anapatsa Samuel. Elisa amene apanga sanapatse aliyese zinthu zinavuta. Mipingo ambiri timayamba imalepereka fasilidziwa kupatsirana. Ndiye sinifuna Harvesters Bible Church ndiyambe idzateso ndine ine kuyamba iteso ndine ayi fake ndikupatsiranya matawa ndili moyo oza nditafa koma ndili moyo ndipo sindizilowereramo ndipo sinzalowereramo ine kana kupuma kwanga chilo naigwira koma paja mumapatsa mpata achinyamata nawonso kumatumikiranso mu mpingo mwanu osakhala inu nokha sabata iliyonse. Ndi mawu anu otsiriza otani amene mungafotokozere Amalawi muoneka ndi mmene mwagwirira ntchito yanu ino mu mpingo umenewu mutumiki otchedwa kuti Harvesters Bible Church? Mawu maliza amene nganene choyambirira ine ndimamika Mulungu kwambiri. Chabwino wandithandiza over 40 years yotumikira Ambuye. Ndiye ngati mulipo ena achinyamata amfotumikira Ambuye pangani chiganizo tumikirani Mulungu ndokhulupirika. Ndamuona Mulungu amakhulupirika kwa okhulupirika. Inu mukakhulupirika Mulungu azayenda nanu. Mwina angafune kuna kuno akupezeni angakupezeni bwanji kuna kuti alankhule nanu kapena adza kuchizereni ngati muli ndi foni kapenano mungathowa fotokozera kuti mapezeka pati? Kuzomba kuti andipeze ndi kwa Mpunga sopita ku Malindi. Ngofika kwa Mpunga sopita ku Malindi andipeza. Ngarali kunzuzu angopanga sopita ku area 1B chacha tuchiri mpepete mwaso kwambiri chachikulu akachiona amenepo akapeza ndi kumeneko alumbisana nane. Foni yanga ndiyo savuta pa WhatsApp kandi foni ma9 awiri ma1 awiri ma4 awiri 2 ma5 awiri WhatsApp kandi foni andipeza ndipo anthu ndathandiza. Mwati sungafuta kujapita kundale ya ndale ya ya ine ndikutokozeni Bishop fojo ndilola kuna kuti ndzachize nanu kuno kuzomba kuno kwa Kalembuka kwa Mayas residence umene tachezera kuno. Inu Mulungu akutsogolereni pamene ndithu kutumika ntchito iyi ya Yehova. Amene ndimacheza nawo lero lino ndi Bishop Gibson Nachiye amene akutumikira utumiki otchedwa kuti Harvesters Bible Church. Ine tutinanga ndine Herbert Chikada amene ndi Bishop opanda mpingo pano pa Mibwa TV. Koma amene amajambula program iyi ndi nyamata uyu Chinzere Sungeni Chinzere koma amene amatiyendetsa kuchokera komwe Blanda udzafika kuno mwitu atitengeranso kubwerera komwe ndi nyamata uyu akuti ni Mbusa Chinsewu. Amalawi mudzakhapo mu sabata mawa pamene sudzakutengerani suni atsogoleri wena. Tsalani bwino.